Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál kestiona Timor-Leste ukun-an tinan 21 ona, maibé populasaun iha territóriu tomak sei nafatin halerik ba bee moos. Deputada bankada Fretilin, Marquita Soares, iha Parlamentu Tersa ne'e husu Bee Timor-Leste Empreza Públiku atu servisu másimu hodi fasilita bee moos ba komunidade sira iha kapitál Dili no munisípiu. Uluk kedas 21 anos ona ne'e, iha ne'ebá ne'e populasaun la hetan bee moos. Tingiu, populasaun sempre bá hariis iha kota, ne'ebé maka husi ospitál militár ne'e tun mai. Ita hatene katak ospitál militár nian uma hirak maka iha Sabaneta ne'ebá no bee fo'er ne'e sempre suli tun mai iha mota. No populasaun sira-ne'e, komunidade sira-ne'e bá hariis iha mota ne'ebé maka bee ne'e fo'er tebetebes, hodi hariis no fase roupa, ne'e bele afeta ba sira-nia saúde, liuliu ba moras huri i mós ba isin-katak. Tanba ne'e maka ha'u hanoin atu husu ba BTL, liuliu ba instituisaun ne'ebé maka relevante sira atu bele tau atensaun másimu ba sistema bee moos iha Dili laran, liuliu mós ba ami, ba iha suku Lahane Osidental nian. Nia haktuir BTL presiza atu tau atensaun másimu ba sistema bee moos iha Dili laran, liuliu ba suku Lahane Osidental, tanba ne'e, tanba bee ne'ebé sira konsumu la ijiene. Domingas Soares, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.